Nii harjutust tehes õpid veepinnal hõljudes asendeid vahetama ja uues asendis keha tasakaalu saama. Hinga sisse, siruta käed üles, nagu oleksid nool, ning lasku noolena veepinnale hõljuma. Siruta kogu keha nii sirgeks kui suudad ja hoia keha veepinna lähedal. Suru rinnakorv põhja suunas ja tõmba kõht kergelt sisse. Kontrolli, et su pea oleks kindlalt käte vahel. Nüüd võta jalgu põhja laskmata sisse tähe asend. Selleks siruta käed jalad külgedele pikaks, tee selg sirgeks, hoia kõht sees ja vaata otse basseini põhja. Nüüd vii käed jalad uuesti kokku, et noole kuju võtta. Siruta. Tee sama harjutust ka selili. Selili asendis suru abaluud kergelt basseini põhjasuunas, et keha ei pöörleks, ning hinga rahulikult sisse ja välja.